Yang di dalam ini tak perlu duit untuk kita nak membersihkan rumah Allah yang ada di dalam. Tapi perlu usaha, perlu amal untuk diisi dengan kebaikan, dibersihkan daripada segala kekurangan. Penyakit terutama yang dapat mengotori rumah Allah yang ada di dalam ini, kotoran yang paling berbahaya yang boleh bersemadi di dalam rumah Allah ini, yang amat berbahaya, adalah hasad, dengki dan juga benci. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bersabda, "Dabba ilaikum daul umam." Akan merasuk kepada kamu. Dabba itu maksudnya masuk, ya? Daul umam, penyakit yang pernah menimpa kepada umat sebelum kamu. Penyakit ini penyakit hati. Dan ini yang banyak berlaku kepada umat Islam zaman sekarang. Yang kita perlu mengambil iktibar pada malam hari ini, kalau penyakit itu ada kepada saya ataupun ada kepada hadirin hadirat sekalian, berusahalah untuk kita membersihkan, karena terlalu mulia rumah ini untuk didiami oleh hasad dan juga dengki ataupun benci. Sementara kita ingin menjadikan tempat ini rumahnya Allah, yang tak suka kepada kedengkian, yang tak suka kepada kebencian. Kata baginda Rasulullah, penyakit tersebut adalah al-hasad wal baghdha, hasad, dengki dan benci. Dua perkara ini, al-haliqah, adalah umpama pencukur. Dua penyakit ini umpama pencukur. La aqulu haliqatu sya'ri, saya tidak maksudkan penyakit itu adalah pencukur rambut, walakinnahu haliqatu din, tapi pencukur kepada agama. Tidak lagi nilai-nilai murni agama menjadi ukuran, tidak lagi hukum hakam syarak menjadi penghadang. Bila mana kedengkian dan kebencian bersemadi di dalam hati, tak kira hukum, tak kira kehormatan orang, tak kira apapun juga, akan diterobos, akan dilalui juga, tanpa mengambil kira hukum hakam syarak yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu Nabi mengatakan haliqatuddin, pencukur agama. Yakni tidak lagi ada hormat kepada agama karena hasad dan dengki. Bukankah zaman sekarang orang karena hasad dan dengki boleh saling membunuh, boleh saling jatuh menjatuhkan, boleh menipu, boleh berdusta, dan segala nilai-nilai murni terabaikan karena hasad dan juga dengki serta benci. Kita ingin bersihkan rumah ini, gunakan vacuum cleaner, mujahadatun nafs. Nah, guna vacuum cleaner mujahadah di dalam hati, nak bersihkan ini hati daripada hasad, dengki dan benci kepada orang, kepada mendahulukan orang lain, sayang kepada orang lain. Ini perlu riyadhah, latihan. Dia tak semudah yang kita macam nak balik telur selesai dalam satu hari. Perlu mujahadah. Ingat, kalau hati ini adalah merupakan rumahnya Allah. Kita kalau masuk rumah berserakan, mungkin kita marah, mungkin kepada pembantu atau kepada orang rumah atau kepada anak, ya, atau siapa saja yang ada dalam rumah, sebab rumah berserakan. Lalu kalau rumah Allah yang di dalam ini berserakan dengan hasad, berserakan dengan dengki, berserakan dengan buruk sangka, berserakan dengan benci, berserakan dengan ujub, sombong. Kalau rumah kita tak mau macam itu, bagaimana dengan rumahnya Allah Subhanahu wa ta'ala? Dan ini yang pertama perlu untuk kita menjaga rumah Allah Subhanahu wa ta'ala, dibersihkan daripada segala noda-nodanya. Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ada seorang sahabat Nabi yang ianya biasa, tak termasuk daripada sahabat yang terkemuka, sederhana. Nabi beritahu, sayadkhul alaikum rajulun min ahli jannah, akan masuk sebentar lagi orang yang merupakan penghuni surga. Masuk orang. Esok hari Nabi beritahu, setiap lagi akan datang orang penghuni surga. Orang yang sama semalam datang, sampai 3 kali.
Sayyidina Abdullah bin Amr ingin tahu apa orang ini buat sehingga Nabi bagi tahu dia penghuni surga. Abdullah bin Amr datang ke rumah orang ini, nak tahu rahasia apa amal yang dibuat oleh orang ini sehingga Nabi beritahu ini penghuni surga. Dan bukan perkara biasa untuk dapat kabar gembira daripada Nabi penghuni surga. Abdullah bin Amr datang ke rumahnya bagi tahu, aku ada masalah di rumah, bolehkah aku tidur di rumah kamu 1-2 hari supaya masalahku selesai dan aku kembali ke rumah aku? Katanya oke, boleh. Padahal niat Abdullah bin Amr nak tahu amal apa yang dibuat oleh orang ini sehingga Nabi memberitahukan kabar gembira. Maka Abdullah bin Amr ketika itu malam tengok apa dia buat. Qiyamul Lail mungkin 1000 rakaat kot, wala dia malam pergi sedekah kepada orang-orang, tak ada orang tahu mungkin, wala amal yang rahasia tersembunyi, mesti ada something yang dia buat. Ternyata malam itu dia punya ibadah simpel saja, tak ada. Justru Abdullah bin Amr lagi banyak ibadahnya, ibadah rahasianya. 1 hari tengok tak ada perubahan, 2 hari pun ya macam semalam, 3 hari pun macam yang 2 hari yang sebelumnya. Hari ketiga, karena batasan tamu hanya 3 hari, tetamu menjadi tetamu selama 3 hari. Tapi bukan maksud setelah 3 hari mesti dihalau. Tak, maksudnya 3 hari itu dilayan istimewa. Setelah 3 hari macam layanan biasa. Itu maksud tetamu 3 hari. Maksudnya 3 hari itu dilayan istimewa. Nah, setelah 3 hari, kalaupun nak duduk dilayan biasa. Kalau nak dilayan istimewa terpulanglah. Tapi hak tetamu dilayan istimewa 3 hari. Dan kata Sayyidina Abdullah bin Amr mengatakan kepada orang ini, dalam satu riwayat namanya Abu Lontong, katanya, apa amal kamu buat sehingga Nabi bagi tahu kamu datang ketika itu, Nabi bagi tahu kamu ini adalah seorang penghuni surga. Apa amal kamu buat? 3 hari aku tengok engkau biasa saja. Gal, apa yang kamu tengok selama 3 hari daripada apa perbuatan aku, yaitu kebiasaan aku hari-hari. Hanya aku punya kebiasaan setiap malam sebelum tidur aku berdoa kepada Allah. Katanya, ya Allah, siapa saja yang dia dengki kepada aku maafkan. Siapa orang yang benci mengumpat kepada aku maafkan. Siapa orang yang tipu kepada aku maafkan. Siapa saja orang berbuat salah kepada aku walaupun tak minta maaf, dimaafkan. Kata Abdullah bin Amr, ini yang bikin kamu dapat berita gembira daripada Nabi SAW. Hatinya bersih daripada menyimpan perkara buruk kepada orang beriman yang lain. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Di hari tiada mendatangkan manfaat harta dan juga anak-anak kecuali orang yang datang kepada Allah dengan hati yang bersih dan hati yang selamat. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, perumpamaan yang diberikan oleh Nabi tentang rumah yang ianya adalah merupakan akan nampak cahayanya oleh penghuni langit, demikian rumah Allah Subhanahu wa taala yang ada di dalam ini. Isi dengan ibadah, zikir, dengan Quran. Innal qalba la yasda', kata Nabi. Hati ini boleh berkarat bila mana tidak dibaca Al-Quranul Karim, kotor. Bila mana tidak dibaca Al-Quranul Karim, kotor. Bila mana tidak ada zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa innama jila'uha, untuk menjadi penawar kepada hati ini adalah tilawatul Quran, membaca Al-Quranul Karim. Dekorasi, letakkan dekorasi yang indah kepada rumah Allah di dalam ini dengan khusyuk, dengan ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala, dan hiasi rumah ini daripada dibersihkan daripada segala noda-noda, baik itu daripada buruk sangka kepada Allah, daripada kebencian kepada makhluk Allah Subhanahu wa taala. Dan ini dengan demikian kita dapat menyediakan hati ini sebagai rumah Allah yang bersih daripada noda dan dipenuhi dengan sifat-sifat yang baik dan murni. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sampai penghujung kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala seperti mana Allah Subhanahu wa taala mengilhamkan kepada kita dengan taufik dan hidayah dari Allah untuk berada di rumah ini, rumah yang sentiasa dindingnya dan tanahnya menjadi saksi kepada setiap ibadah yang sentiasa dilakukan dalam malam Jumat seperti ini, akan menjadi saksi kepada Allah Subhanahu wa taala kalau di atas tempat ini kerap kali diadakan satu aktiviti yang mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala.
Mudah-mudahan sebagaimana tempat ini menjadi saksi kepada Allah Subhanahu wa taala dan rumah ini dipenuhi dengan ibadah zikir kepada Allah. Mudah-mudahan rumah yang paling penting yang dipandang oleh Allah kepada kita, yaitu hati ini, juga dipenuhi dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang yang menjaga rumah Allah, menjadi security kepada rumah Allah Subhanahu wa taala, menjadi pengawal kepada rumah Allah Subhanahu wa taala, untuk diisi dengan zikir, diisi dengan Quran, diisi dengan salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti malam ini yang Nabi bersabda, "Aktsiru alayya minas salati lailatul qadha wal yaumil azhar." Perbanyaklah salawat kepada aku pada malam Jumat dan juga hari Jumat. Perbanyaklah bersalawat sebagai isi kepada hati ini untuk senantiasa untuk tersinari dengan cahaya salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati majelis kita, dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala hati ini dengan pandangan ridha, dibersihkan oleh Allah daripada noda-nodanya, daripada kebencian, daripada hasad dengki, daripada sifat riya, daripada sifat sombong. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala tempatkan di dalam hati ini ikhlas kepada Allah, berbaik sangka kepada Allah, berbaik sangka kepada hamba Allah Subhanahu wa taala, ditanamkan sifat zuhud oleh Allah Subhanahu wa taala, ditanamkan sifat qanaah dengan apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ketika bangkitkan nanti kita di hari kiamat, kita termasuk daripada golongan orang-orang yang mempunyai hati yang selim, yang selamat dan bersih daripada segala kotoran, insya-Allah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan hati kita ini tersinari dengan cahaya sehingga dapat meyakini apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan mantap dan kuat, dan tidak berganjak daripada keyakinan tersebut, insya-Allah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kemantapan keyakinan itu sehingga perkara yang gaib menjadi syahadah. Seperti mana Allah menganugerahi kepada Sayyidina Harithah keyakinan yang begitu tinggi, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita keyakinan yang tinggi dan mantap, dan kita bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala.